Sidange ku Yerusalem. Yero wattue engka sere are to poli Yudea joka ku Antiokia pak gure to matepe iku Roma kada. Narekodei sunna ko situru hukunna Musa de mulle salama. Ya kia Paul si ba Barnabas de ladde na situjui yero na pak guruange. Jaji nak gang kuliangi mewai. Gang karna na dingin itu matepe iku sure Paul si ba Barnabas makutoro sere are anggota jamaah lainge kuamengi pada jokai mengeluangi yero pasalenge ku ponggawai si bawa suroe yang kai ku Yerusalem. Isi laongan ni ku jamae latu ku saliwanna kotae. Napa pataruni jokana lalu ku Penisia si bawa Samaria. Na tungke kota yana lepange na caritai pasalenna atau bakenna ya tenia itu Israel. Na marenulade ni selesuru seta perenge kuro. Letu nana ku Yerusalem itari mama dece ni ku jamae makutoro ku suroe si bawa ponggawana jamae kuro kotae. Nena payero Paul si bawa Barnabas na carita ni sininna ya pure na pegau puang Allah Ta'ala nole alena. Ya kiangka sere are to perisi ya matepe iku na bisa tetau napa makada. Yero bangsa lainge ya matepe melo pai sunna na melo to pai suro tururi hukunna Nabi Musa. Jaji mak depungan ni suroe si bawa ponggawana jamae bicara yero pasalenge. Mai tanana ma pengewata we kuro tetau ni Petrus napa makada. Sile sureng pada misen itu makada ia biasa bunga na pile puang Allah Ta'ala pole kulemu. Kuamengi wapal bangengi kare pamadecenge ku bangsa lainge kuamengi matepe toy. Na yero puang Allah Ta'ala ya misengengi atina tolinoi. Na pitangi makada na tarima tau yero tawe. Na sabak na lengi ruh mapacing pada idi. Desiseng na pisilaingaki. Na napacing ito ya tina na olay tepe na ku na bisa. Jadi maka kuange magi melo cobawi puang Allah Ta'ala. Melo ko pesangi wianu matana yero to matepe. Na namuidi si bawa nene-neneta de to yulet TV. Aja muakuro. Yaidi matepe ki makada pamasena mi puatai sa pasalama ki. Makutoro alena. Na inkalingana na tawe ada na Petrus mamakomanan ni. Purero na inkalinga si Paul si ba Barnabas caritai sininna mujisa ya na pegoe puang Allah Ta'ala na ole alena kulle na bangsa lainge. Purana na mak bicara Paul si ba Barnabas makada ni Yakub. Sile sureng engkalinga ka yolo. Purani na caritanga simo makada maraga batena puang Allah Ta'ala watuna bunga na pitapa masena loka ku bangsa lainge. Watuna na pilei ya meloe na pancaju makna pole kulle na. Pada purai na peletu na biye ku kita makada. Yaro watue melo sika angka pemeng patatong ya karungan na Daud ia marutunge. Melo ka pada cengiwi bolana ia masolange. Na pagalori wi taton na pemeng. Kwa mangisinin na tawe wadi manengi madepe ku puange. Maku terus sininna bangsa ya tenia to Israel. Ia naritu sininna ya purai upatan tu manca jumaku. Maku niro ada dana puange ya meloe pegau manengi ya. Si bawa riolo panariolo pura mema ni napau akatana. Jadi ya ku ya aja na isu sewi ya bangsa lainge ya meloe mak berangi alena ku puang Allah Ta'ala. Ia kia makasingi ya ku ikiringa ngi sura ipudangi makada. Aja muandrei ya pura ya berang ku barahalai. Aja mu malaweng ya rega kedosalah. Aja muandre darah. Si bawa aja muandre juku ya deene pasu darana. Nasaba riolo panariolo ya palebangi hukuna Nabi Musa ko sinina kotae ya na onroye tawero. Makutoro tuli ibace ku bola sompana to Israel ia kustosaba Sura ya ikiringe lokaku Antiokia. Makuniro na isituju ini ada dani Yakub ku sinina suroe si bawa ponggawana jamae. Makutoro jamae ku Yerusalem jadi pide ni tau pole kolena. Ya melo ena suro silaungangi Paul si ba Barnabas joka ku Antiokia. Yero na pile ya naritu Silas si bawa Yuda ya setoi Barsabas. Toya kita ngimaneng kule na to matepe. Ya len ni sura ya makada. Seletak maneng idi suroe ponggawa jamae makutoro to matepe yang kai ku Yerusalem. Loka ku sila suro seteperta ya tenia to Israel yang kai ku Antiokia.
Siria, Sibawa, Kilikia. Iri sekareba makada engka sere are to pole ko leta jokai ko ya kiatanya idi suroi. Melo mi pak guru-guru salah ko mengi manennek ko Sibawa malemai tepekmu. Narima kuana naro masek dini pile 2 tau ya wadinge silawangengi silesura seta perta ya meseye. Ya naritu Barnabas Sibawa Paul. Ya purai sawungi sungekna nasaba Isa almase puata. Ya naro pas sabarna isuro ni Yudah Siba Silas peletu ke kolisekna ya suree. Nasaba iya nelorie rumah pacinge maku toro idi. Ya naritu kwa mengide ipesangi ko anu matanee na iya sitina jemeto mutiwi. Rima kuana naro ya nae parelu moaceri. Aja mo andre ya purea beraku barahalai. Aja mo andre darah. Aja mo andre juku olo-kolo ya dene pasu darana. Sibawa ya tomo malaweng ya rega kedo salah. Tongan ni ya mu pegawe ya kumua bele mana ni yaro. Ya miro ipeletu keki. Salama ki. Masimani ya roto isuroe. Ya naritu Yuda Sibawa Silas. Napa joka ku Antioquia. Letuna na kuro napa depungan ni sinina jamae napa nabacangen yaro suree. Pada marenula de ni to metepe kuro mengkalingai. Nasaba maringem mi parentana. Naya Yuda Sibawa Silas nabi jaji tulina peletukangi ada dana puange. Napa ngajari wi Sibawa na pendre isu mengena to metepe kuro. Mai tetana na yaro to duwe mondro kuro. Ipalalo ni ku jamae le supaya meng Siba salama ku to Yesurengi ku Yerusalem. Ia kia Silas tete imondro ku Antioquia. Mapangewana Paul Sibawa Barnabas. Metete Paul Sibawa Barnabas mondro ku Antioquia. Na megato tolai duangi mapak guruangi ada dana puange Sibawa mapal bangangi kare bamadecenge kuro kota. Engka se deso makarani Paul ku Barnabas. Magalo kapang ya ku jokaski celengi wi silesuru seta perta ku tungke kota ya yondro ye biasa mapal bangangi ada dana puange. Kuamengi irisengi karebanna. Na ya Barnabas melo ipacue Yohanes Markus. Ya ke makade Paul dene dingi pacue to makwero. Nasaba pura ki nasale biasa ku Pampilia. Na dena nelo mewa ki sidua mak jama ya robatue. Jaji mapangewala de ni kuro. Nah yanaro na lalengi nasaralau. Ya Barnabas na pacue ni Markus na makapala ni loka ku Siprus. Ya tosi Paul silaungi Silas. Purana na ya lodoanga ku silesure seta perenge kuro mangujutoni. Na joke mana ni sinina kotae kutane Siria Sibawa Kilikia. Na pendre ni sumengena jamae kuam mengitete imatede tepena.